Kapasonang roha do kirata laho mamongoti pamujudta maraduput Tuhan depata martangi yang nahom mai tadi bergeser rohatta martangi yang mahita. Amin. Durian itu hatta nomor pungudo kita di gereja on UBG juju sian silang ni Tuhani. Na juju do Tuhatta Yesus Kristus sian hau pinor silang. Majowau do hoto. Majow saluhu na bangso dina daw nang najonope. Asa taruliha luau dohot hanguluan akan aporsia Tuhan. Alani i tadapot to maibana taalusi ma juju nai. Juju ni Yesus Tuhatai sian panaunonna dihau silangi marit demai. Idama ibana nagatung di hau silangi mangalehon hanguduat dohot hasesani kata marhite-hite parpunguan pardingotan ari hamamate ni Tuhattai tauhir homa bagas turohatta naksai do dosatta digarami Tuhan jada sipadua kita marin di mahita.
Marhite-hite gawarni debata ama. Dohot gawarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gawarni toddi porbadia na tumoppa langit dohot tanoon. Situan ni malim sisongonido tamadi hita. Nabadia, naso jahat, naso marlidang, na mabulat siyan akka pardosa. Naong gabi tumibo siyan akka banua gijang. Nasopola ganupari songon akka situan ni malimi. Mabuat jumolo pelea taringot tu akka dosa na sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi. Ay sahali doi diulahon. Pina dirina ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata, namamor sadusa nami. Najongjong dohami di jolom marningot to na targatungi. Takas to huat tusi hami habebernit ni tinaumu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami. Namakorkon hamamatin. Asima roham, urupi mahami, asagabe upani halujom muhami. Amin. Tangihok kamu mapatik ni debata di pertemuan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Rom bidonom ayat 10. Jala una sahatamu akar ruas tudusai bahen sijatani hajahaton. Tudi bata matahe pasahat tamu dirimuna songon akan nauk pinangulu sian namate. Songoni nang runa batamai bahen sijat kategorang ima sahatna atong rak mangidogogo mahian Tuhan debata. Saya pargugui mahami magulau mahumpar tupati ini. Amin. Silang itu
Tatopo ti madusatta artangi yang mahita. Ali Tuhan debata pergugo na sohatudusan jala amanami. Ujuhami do guarmu na badiai. Ala na targugot tami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu badua gijang doho mangodiho kami. Asi roham dihami. Saya patotong mahami roha hamulateo tuho. O tod di purbadia, pangapul dinamarsak roha. Pamaluma saluhut na birnit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Samarlas ni roha hami mangulahol lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak kami. Say tangihom mahami ho ali debata, ama anak doho todi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata tarigot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalosyot ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Apetu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang.
Tangi hokamu ma hatani debata, turpuk epistel di perpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Pesalmen bidu 22, ayat 10 walu, Rodi ayat 25, tajaha mamarsika. Habila kudos holi-holiku, martillabedo yang gonasida midaau. Alai sayunang maddaw-daw yang goho ali Jehovah parsigat tungakku. Hapugani ma mangurupi ako. Say palua maaw siyan babani babiat, jala alu siyaw maradupot yak kahorbo jalang. Puji ma Jehovah hamu aleyakka na makabiari iba. Pinopar ni si Jakob pasangapon ibana. Jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, idu ama pergugu naso hatudusan, natumo palange do tanong. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siang tod di porbadia adorak sohabubuhan. Idu tuhatan na tumaw na bernit di banguman ni silatus. Nama terpajal bibana di hawasi. Na tuak panotoro tama. Tuduhon. Na itu suruh lauhulu
susiamu mebatan. Manai parbubuna suatu dosa. Bisi maibana kanaon mangumi halak namang ulurot nama. Au korsia di kurbani. Dia atau ala Kristen akan abadia. Do dia seran dosa. Do dihatai nama. Enggak mengurus dan halak mati. Do dia sudah. Kurian itu hata sunggul-sunggul dihita di parningot ari hamamaten itu hatta Yesus manang Jumat Agung apala di Obbason na parjulu parningotan ari hamamaten itu Tuhan Yesus manang Jumat Agung sadarion Jumat 7 April 2023 kapatupa dihuriatta acara perpunguan parningotan hamamaten itu Tuhan Yesus dipatupa 2 hari masuk pukul 6.30 wib doho pukul 10 wib jalaganu perpunguan dipatupa do marulaon nabadia napaduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca perjolo dohot paduahon hari Minggu sia April 2023 ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca perjolo di patupa huriatta do permingguot tolu hali ima pukul 5 manogot di padomu tubuh habu haijuk jala perminggu paduahon ima di pukul 10 wib jala permingguon napa tolu ima pukul 10 wib manang pukul 5 botari tadi mahita laho madohotisa namangihut kegiatan sekolah minggu HKBP Harapan Jaya dohot Rawa Pasung di padomu di huriat tahun ima diari mersogot masuk pukul 10 wib tu sekolah minggu horong tolu alani tasosohoma akka yana kota lahoma dohoti ulauni namangihut di hari Senin 10 2023 ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus na paduahon manang pasca paduahon atau paun ni huriatta do perpunguan masuk pukul 20 wib manang pukul 8 borngin alani pinangi doma di haredeon ni saluhut akka paduan suara manangkur laho madohoti pasca paduahon ido sahatna mari de mahita
Pameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salom. Hatani debata jamita. Di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Imasian buku Heber bidul 5 ayat 7 rodi ayat 10. Taganjol maibana dipelehod doa kapangiduan na dohot elehele na mardongan angguk bolon. Dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihod do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ayatik pe anahi ibana di guru hodo panguloion marhite sian nati naonai jala dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng-leleng na do ibana di sudena manguloi ibana di goar debatado ibana si tua ni malim mangihuton horong ni si Melki Sedek. Tutudo mate Jesusi tutu. Atik pe torop namadok nang siana kau gamo na asing na somakkaporseay madok dak tutu mate Jesusi halinuna doininna. Itu adalah orang yang menyamar, yang menyerupai ninna. Yang disalibkan itu adalah orang lain, ninna. Sabolus, sabitas, say hirana sitong hatai, say hirana marlapatan hatai, tuha Kristenon, hape nanaing mga liluhod doy. Alam mo lo sa tutu mate Jesusi, dak tutu adong haheheon, siyan na mate Tuhani. Alani kobarani maka tidak kok kita. Baik, karena sejarah membuktikan, sejarah mencatat, dada holad di Bibel tai di suraton. Boleh kita tutup Bibel kita, Alkitab kita, sejarah tetap mencatat bahwa Yesus benar-benar mati dan disalibkan. Adong dua ahli sejarah natar berita di Portibion. Diabat na parjoloi. Na parjolo ima halak Romawi na sopersea do di Yesus. Tetapi sejarawan yang benar-benar menuliskan sejarah sesudah jelas data, fakta, penelitian yang matang. Jalasian saksi-saksi hidup di tahun 10 Masehi di Gurit Tonibana do tokoh sejarah nomor goar Cornelius Talmus ala Romawion bahwa Yesus mati disalibkan pada pemerintahan Pontius Pilatus. Takas tersurat. Jadi hari jamna di dia di suraton. Dungina paduahon adong sejarawan halak Yahudi. Namargoar Flavius Yosepus. Di tahun 55 Masehi. Tong digurit Tonibana. Barita taringo tu perdalanan pengadilan, baik di pengadilan agama, songoni di pengadilan wali negeri. Ala sahat ma tu Pontius Pilatus. Sude data-datai di papar honibana. Dang naporseo, dang halak Kristen. Tetapi dia orang sejarawan, tidak membelokkan apa yang terjadi sesuai data dan fakta benar. Yesus disalibkan.
Dan itu terjadi pada hari Jumat. Nuaing adong manukut songonon. Dari dok toluari toluborngin Yesus hehe siat tanoman. Ya. Alai Roma paretongan nihita tok tabuam ma paretongan tahun. Kalender nata pakeodo tabae laho mangetong. Bukan. Kalender Yahudi siap botari sahatu pukulonom botari itu satu hari. Asa molodung pukulonom tolupulu botari 1830 dihita itu sudah hari yang berbeda. Alanido ikon hatop ala hari Sabtu Paskah Maidina Sida di halak Yahudi hari Sabak Maidina Sida dan adong boy masa kaulaudisi asa manigor hatop pitor ditulang do Yesus asa humatop mate unak sahat tuari marsogot nakpe dihita sadari ido pe di hari Jumat do pe alemolo mabauri bana lewat pukulonom sudah hari yang lain. Asa hari Jumat sehari, Sabtu sehari, Minggu ngapa manogot itu masuk hitungan satu hari. Itu menurut kalender Yahudi. Dan itu benar data fakta. Disaksikan oleh banyak orang. Rasul Paulus medok. Torok dope nama ngolu di partikian nuaingon nama katidakon. Yesus mate tersilang. Yesus hehe. Di patuduhot Yesus do dirina tu torop halak. Ninna di suratna tu Korintus. Dohot tuaka huria nasing di baritahoni. Nuaing. Ahama lapatan ni hama matenai. Apa makna kematian Yesus bagi dirimu inang? Dihoamang, dihita saluhutna. Ati beha dos pakilalata dinadeba dong do patupa uju di Palangkaraya hami mangula anggodongata termasuk Kristen GKIGB torop do patupa honi mulu adong ruasna opak puluari mengenang kematian. Adong do pena patupahon 100 hari merdingok kematian 1000 hari manang adong ganup tahun merningot hama matenai in memoriam ninna setiap tahun di patupa. Dos doi songonna tapatupa di tikion daw. Atik pemadot dang nasalay molo di patupa parningotas si songoni. Tuakan nataha holongi. Alay parningotan sadarion naing au honota bahwa Yesus mati untukku, untuk kita. Sian hau pinarsilangi dari kayu salib, Yesus berkata tetelestai. Sudah selesai. Apa yang selesai? Karya penyempurnaan, karya penyelamatan atas dosa-dosa kita sudah selesai. Nung ngamarujung be. Aka nama kaporsiai pakokoponai ido dapotan haluaon. Ido bana didok di Yohanes sono maya obak pulu pitui. Na tutu si tutu do na hudohon tuhamu na porsea ido na puna hanguluan saliling nililing na. Dangapala gejang beon. Ala ano patu pauta ulaun nabadia. Memakan mangalak partikiana ternagumajang. Alai naing auhonota parjolo. Tapatupa ulaun nabadia di bagasan haporseaon. Ngahupatorang nabudari di borngin pasyon. Nakpetorop nabudari naro. Au pe hidu pe huhati dakon torop ni naro marborngi pasyon. Songon harorota nabudari ale daudo pe tumoropon nasoro nabudari. Alani patorang majolo satokin. Ahado lapatan ni ulaun nabadi anggo di halak Yahudi torus dope sahat tunuaing di patupa Paskah genup tahun alai laho marningot haluaun ni nenek moyang bangsa Israel maluasian Mesir.
marhite di patu pado roti dohot anggur. Alai hata nama dok, inilah roti sengsara yang dimakan oleh nenek moyang kita, mengingat kelepasan dari Mesir, perbudakan Mesir, kembali ke tanah Kanaan. Inilah anggur sengsara yang diminum oleh nenek moyang kita, mengingat kelepasan perbudakan dari Mesir, kembali ke tanah Kanaan. Marhite, darah domba. Nuaing, dang biru-biru, songon nataboto ibe. Alai biru-biru natutu imam mudar ni Yesus tuhatai. Roti natutu ima daging ni tuhatai. Asa dang dosbe rotion, sia roti na tapangan tatuhor sian Indomaret, sia toko roti. Manang anggur perjamuanon, songon na somal di tuhor, manang na diinum di kafe, doho di bagasta daw. Ido ikon na tahapor seai. Karena itu menjadi kekuatan sesuai dengan firman Tuhan. Baik kamu masongoni. Baik parningotam muna diau. Asa nama kapor seai do naputan hanguluan saliling nilelengna. Kalau pendeta berkata yang melaksanakan ulaun nabadiai, mangasahon asini rohani Tuhan Yesus. Udok matuhamu nunga sesa dosamu indah. Ikon parhatu tuota, jangan ragu. Ikon hapor seota, nunga sesa dosa, nunga. Alai tai hutom ma parjojor ni suku-suku na parjolo, paduahon, patoluhon, paupaton. Ima holong ni rohaku. Iko parhatu tuokku do pardosa do ausian hatu tubuku. Jaladang boy malua ausian dosaku. Manang dia penataula. Tung manang boha denggan ni pangalahota. Tung manang boha godang ni subangata tu gareja. Manang tuaka yatim piatu laho patupahon aka amal-amal. Dang boy payasok kita sia dosa. Iko parhato pototai. Paduahon iko parhatu tuota naung ro Jesus tu portibion. Paluahon audo. Alani Roma na parpudi na paupaton, olo maau masih sesa dosa. Olo maau mardenggan dohok na mangarsahiau. Songon na pinangido ni rohata, sesaon ni debata sude dosata, songoni maau manesa dosa ni dongan na mardosa tuau. Di bagasan rangkaian omma di hapor seota, di nama dok kita, di parhatutu rohaku naolo doau di sima jupak padohani mangasahon nasini rohani debata nunga sesa dosamu. Alani teknisna ala di bagasan tolu taonon di hudulat dohita. Ala yang gosadarion tujolo dohita. Mamukka maanon dung parhalado parjolo sasapulu halak. Dungi asa nonor nunur siamun namiomma manang habirang muna. Siani majojor tupudi dungi mulak mamuse tu bangku parjolon sasapulu halak 2 baris. Masuk masianon haruar masianon. Adong do anon dibahed di sipoti inganan ni sloki. Dohot naung somal taulahon ima pilihan ulaon nabadia sekaligus mayanon. Khusus tuhamu akan tua-tua nami. Alanunga maol mangalaka tujoloon. Dak pola dohot tujolo alai parpudima hami maroma dapotok kamuan non. Manangi seatik behadong do penadi duru na terlabat di buannya nakon nama isema hami maro madapoton nasida. Aladang boy mangalak kabe tangga na di joloon. Alai parpudi duk sidung sude unang adong bian non na menghalang. Alani ikod di bagasan tangiang dohita.
Di nama jalo dung didok padita, jaloma jala pangama manigor tapangama. Unak pola jolo tapai masidung sude. Jaloma jala inu pamuma pitorta inuma di bagasan tangiang penyerahan. Ketika kita makan roti itu adalah iman kita bahwa tubuh Kristus, darah Kristus sudah mengalir dalam kehidupan kita. Ikodohonot tama, asadada au bena mangului nuaing. Kristus do mangolu di bagasan au. Alani, sebab bagiku Kristus adalah kehidupan. Dan mati adalah keuntungan. Kristus do hangolua diau. Jalalaba hamatean. Amen martangiang mahita. Ido tutuale Tuhan. Tutu si tutu do mate ho. Gatung di hau pinar silang. Laho makokop pami. Manobu sami sian dosa. Ada terbaik kami malua sian dosa ikoko masika nami tuhamatean. Asa dapotan haluau kami. Jaladang hamatean hata parpudi dia kana porsea diho songon ho nama naluhon hamateani. Naing hupar hatopot jala huha porseai hami pakokopom midi ngolu nami. Unang ganggu, unang adong lomos ni roha keraguan di hami madok. Nung ngadi hokopo hami. Alani mangolu manang mate di ho mahami. Patau mahami di napatupa ulaon nabadiaon. Mangaton dohot minum parpadanan. Dalan haluaon na pinatupami. Asa huha porsiai hami. Hodo Yesus si pangapul. Si palua hami sian nasa dosa nami. Marsanggap maho Tuhan. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon tabahan sunggul-sunggul tuaka kepada anak-anak kami yang belum sidi, nanti gak usah maju ke depan, tinggal di bangku. Atik tu ngadong sian ruas nihuriata na di bagasan ruas parguru dope, di bagasan ruhut parmahanion hokma di hudulanna anon butima maredehita.
itu hata nuaing neng masuk mahita di ulaun nabadia songon naong di pabua amang padita na kaeng sejamita natalup majalo ulaun nabadia ima aka naong makatidako kaporsyao dohot naso ona ruhut parmahanio pamicangyon alani asa masuk kita marid di mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, imamangaramoti ati-ati muna, marhite-hite Kristus Jesus Tuhani. Amen. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parasi roha na sumurung amanami di banua gijang. Asi roham, topot mahami na pungudison. Adoraku pangakami no parpadanan na badiay, lehom matod di porbadia tu ganup pami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami, pargogoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangulo. Sai taiti rohanami as malungok kami tu banua gijang. Asa sai masihol hami pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Ita akka naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangatop parpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaw na badia. Asa unak ko na uhum manang ise siyak kitaon. Ay holan na ha, jala naman olsoli rohana, ala ni pabahenan na nasoture. Jala naman opo tidusana. Jala na porsia di hasesani dusa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangato perpadanan na badiay. Layak ka na dohot marulaw na badia. Unang be diuluy sibulis. Unang be dati mardosa. Tukpadaw hamuma rohamuna siyani. Tunggot humahosom dohot late ni roha. Alay tapay ngot-ngot tamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate. Jala mokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong mahamu. Di parhatutu rohamdo halak pardosa dohot alan di pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo namarsak do roham usami
Jala dipangido roham na yung maluahon waeng siya dosam. Molo songoni roham dokma ulo. Di parhatutu roham do naong roh Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluho pardusa. Iba na naong mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dusam. Molo songoni di parhatutu roham dokma ulo. Ulo doho manggotap po siar roham lateni roha dohot tosom ni roha. Akob ni i. Ulo doho mardengga doho talak na mangarsahiho. Jala na ulo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dokma ulo. Atong tapau dukbe marohata. Jala tatopoti madosata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pardosa godang dohami. Ay jo tulaw si hami patik. Tamado hona uhummu hami nuayang dohot so. Mulo balot conomu tu hami hobar tu pabahenan nabi i. Alai ala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehommu humokop pami. Ala ni i ubahen na hupami mangido tuho. Asi maroham diham. Say jalo maham. Say se sama sudido sanami. Jalalehot tod di porbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tano oddo pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna jalan di asin ni rohani debata. Saya saha matuhamu na hinaporsyaw muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Os marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak dohot tod di porbadia. Amin. Ali ama nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaonmo. Say saut malomon di roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa darion hangulua siapari. Dosa nami songo panes. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Udul mahamu. Mared de mahita u Jesus na uksiniat. Atong tangihok kamu ma tona ni Tuhan Yesus laho padiriho parpada yay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Ma dungi di ponggoli mai di parleho matuaka sisianna huhut ma didok jalo hamuma ngam dagi kudoi nani lehot tu hamatean humokop pamu. Bahe kamu ma songoni bahen parningo una diau. Jaladung sunna sida mangan.
dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamu ma sude hamu manginum siani, ia panginumanon, badan nai baru maun marhite-hite mudar, nani usehon humokop pamu bahen, saya umasongoni bahen pardingo tadbiao. Atong Roma hamu nungaradi sude ida jala dai hamu ma dengan basani debata mared de mahita. Kata Yesus, jalo hamuma jala pangamba, dagi kudoi naneleon bahen humokok, ima mangaramoti jala pahotor rohamuna laho makapot, asa hanguluan naso rasuda, amen. Hata jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanilehon bahen kumokop pamu ima mangaramot jala pahotor rohamuna laho makaporsiay ibana asadi hamu hanguluan naso rasuda. Dok Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala pangama, dagi kudoi naneleo to matean, bain humokop, ima mangaramoti, jala pahotor rohamuna, laho makaporsiay ibana, hamu hanguluan na sorasuda, amen. Hidop Tuhan ta Yesus Kristus, jalo hamu ma pangama, dagi kudoi naneleho Tuhan matean humokop pamu, ima jala pahotor rohamuna, laho makaporsiay ibana, asa di hamu hanguluan nasora suda. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala hidup Lu kamu dungadong iso baru dipuli langsung aja. mudar bayi nani usehon kuhamatian umokok pamu mana pahoton rohamuna maka
asa di hamu hanguluan nasora. Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala pangama, dagi kudoi na neleo matean humokop, mamangaramoti, jala bahut rohamuna laho makapur syai ibana, asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala pangama, naneleo tamatian bayan humokop pamu. Ima mangaramoti, jala bahot rohamuna laho makapur syai ibana, asa di hamu hanguluan nas. Amin. Asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma, jala inuk pamuma, Didok Tuhatta Yesus Kristus, mudar jalo hamu ma jala pangama, dagi kudoi na neleo tamatian humokop pamu. dimana bahot rohamuna Ramoti, jala bahot rohamuna asa di hamu laho makapur ibana, asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma, jala inuk pamuma, Didok Tuhatta Yesus Kristus, jalo hamu ma jala pangama, hamatian sumoko, dagi kudoi na neleo tamat dimana pahoton rohamuna makapur siai, ima mangaramoti, jala asa di hamu muna laho makapur syai ibana, hanguluan nasora. asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus, Jala inuk jalo hamu ma jala pangama, dagi kudoi na neleo tamatian bayan humokop pamu. dan yusehon Tuhan Ima mangaramoti, jala pahot rohamuna laho makapur syai ibana, makapur siai ban. asa di hamu hanguluan na sorasuda. Asa di hamu hanguluan Amin. nasora sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma, jala inuk pamuma, Didok Tuhatta Yesus Kristus, udar jalo hamu ma jala sehon pangama, tuhamatian kumoko, dagi kudoi na neleo tamatian bayan mana humokop. pahoton rohamuna makapur siai, Ima mangaramoti jala pahot rohamuna laho makapur syai asa ibana, di hamu hanguluan nasora sudah. asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok jala Tuhatta hamuma, Yesus Kristus, jala inuk pamuma, jalo udar hamu ma jala mana pangama, nilehon tuhamatian kumoko, dagi kudoi na leo tamatian bayan humokop pamu. asa di hamu Ima mangaramoti, jala pahot rohamuna laho makapur. Amin. Asa
hanguluan na sorasuda. Ulak mahamu di bagasanda. Amen. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma. Jala inup pamuma. Didok Mudar Kristus nani usehon kuhamate. jalo hamuma Mana pahoton rohamuna. dagi kudoi naneleho to hamatian kain kumokopam ima mga ramoti jala bahotor rohamuna Amin. laho makaporsyay asa di hamu Ulak hamuluan na mahamu di sorasuda. bagasanda. Amen. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma. Jala inup pamuma. Mudar Didok tu hata Jesus Kristus usehon kuhamatean kumokop. jalo hamuma jala pangama Imana dagi kudoi naneleho to hamatian bahin kumokopam asa di hamu. ima mga ramoti Hanguluan nasora suda. Syaibana. Asa di hamu hamuluan na sorasuda. Ulak mahamu di bagasanda. Amen. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Jala inup pamuma. Tuhata Jesus Kristus Mudar jalo hamu nani usehon jela kuhamatian. ma dagi Mana pahoton rohamuna. hamatian Yai ibana. Asa mga di hamu. ramoti jela bahotor rohamuna laho makajaibana Amin. asa di nguluan na sorasuda. Amen. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Jala inup pamuma. Mudar kudoi. Nani usehon kuhamatian kumokop pamu. Imana pahoton rohamuna. Maka porsiai ibana. Didok tuhata Jesus Asa Kristus di hamu. Hanguluan jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanelehon to hamatian bahin Ulak kumokopam mahamu di bagasanda. ima mga ramoti jala pahoton laho makaporsyay-bana at kamu hangut na sorasuda. Amen. Hidup Tuhan Yesus. Jalo hamu. Jala inup pamu. Mudar kudoi. Nani usehon kuhamatian kumokop pamu. Didok tuhata Jesus Mana Kristus pahoton rohamuna. Maka porsiai. jalo hamuma jala pangama Asa di hamu hanguluan. dagi kudoi naneleo to hamatian bahin umokopamu ima mga ramoti jala kotor rohamu umakaporsyay ibana asa di hamu nguluan na sorasuda. Amen. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Didok tuhata Jesus Kristus Jala inup pamuma. jalo hamuma jala pangama Nani usehon dagi kudoi kuhamatian naneleo to hamatian bahin umokopam imana pahoton rohamuna. ima mga ramot jala bahotor rohamuna laho makaporsyay Hanguluan. asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Mulak pahamu Amen. bagasan dami.
hatta Yesus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanele pematian bahen humok pangu ima mangaramoti jala pakotor rohamuna laho makapor syaiban asa di hamu hamuluan nasora suda. Amen. Imana pahoton rohamuna makapor syaibana asa di hamu hamuluan nasora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan dalam. Didok tu hatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama lagi kudo neleho baik homokop ima mangaramoti jala pahoton rohamuna omak kapor syai asa di hamu hangulua sora suda. Amen. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inu pamu masyani sudah Didok tu hatta Yesus Kristus sehon kamatian jalo hamuma jala pangama dagi nanileho tomatian bain homokop pangu ima mangaramoti jala hamuna makapor seban kamu hangulu sudah. Amin. Next satu bang. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inu pamu masyani udar kudui nani usehon tu hamat Didok tu hatta Yesus Kristus mana pahoton jalo hamuma jala pangama dagi kudoi naneleo tuhamatian bain humokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna laho makapor syaibana di hamu hanguluan nasora suda. Amen. Udar kudui nani usehon tuhamatean humokop pamu Kata Yesus Kristus mana pahoton rohamuna jalo hamuma jala pangama dagi kudoi naneleho tuhamatian humokop pamu ima mangaramoti jala pahot ulang mahamu talaho makapor syai ibana asa di hamu hanguluan nasora suda. Amen. hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu pamu Didok tu hatta udar kudui Kristus nani usehon tuhamatean jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanileho tuhamatian asa di hamu hanguluan nasora. ima mangaramoti Amin. jala pahotor rohamuna lah Ulang mahamu di bagasan dalam. asa di hamu hanguluan nasora suda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inu Didok Tuhan Yesus Kristus mudar
Jalo hamuma, Anisehon Muhammad jala pangama, ikudui na nilehot pamatean, bahin kumopopamu, imam moti, jala bakot perohamu na laho makaposyai, asa dihamu, hanguluan na surasuda, amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nan leo to pain homokopamu imamang aramoti jala pakot hamuna laho makapursia ibana asa dihamu hanguluan na surasuda amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nan lehon kamatian bain homokopamu ima mangarati jala pahot rohamuna laho makaporsyai ibana asa dihamu hanguluan nasurasuda amin. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhatta Yesus Kristus Jala inuk pang jalo hamuma jala pangama mudar kudai. dagi kudoi nan lehon kamatian bahin homokopamu Imana pahot ima mangaramoti jala bakot terrohamuna laho makaporsyai asa dihamu hanguluan na surasuda Amin. amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamama jala dagi kudoi nan leo tamate ang bahin homokopamu ima mangaramoti jala bahot terrohamuna laho makaporsyai ibana asa dihangu hanguluan na surasuda amin. Didok Tuhatta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nan leo kamatian homokopamu ima mangaramoti kotor rohamuna makapurkana asa dihamu hanguluan na surasuda amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma. Jala inuk panguma. Mudar
Bidok Tuhan ta Yesus Kristus. Napahoton rohamuna maka persiai Uma jela pangamang. Dagi kudui na nilehon Tuhan matean bahin mokopamu. Ima mga ramoti jela pahotor rohamuna. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus. Jala inu pamumas Jalo hamuma jela pangakam. mudar Dagi kudoi na leho Tuhan matean bahin mokopamu. Ima mga ramoti jela pahotor rohamuna lahu makaporsiai ibana. hanguluan na Asa di hamu hanguluan na sorasuda. amin. Amin. Ulang mahamu di bagasan. Bidok Tuhan Yesus Kristus. Kalau hamuma jala inu pamumas Bidok Tuhan mudar. Anu sehon jalo hamuma jala pangakamu. pokok pamu. Dagi kudoi na nilehon Tuhan matean bahin mokopamu. Asa di hamu Ima mga ramoti jala pahotor rohamuna lahu makaporsiai. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Bidok Tuhan Yesus jalo hamu. Jala inu pamumas mudar kudai. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo Ima apa hoton rohamuna jalo hamuma yai ima jala pangamma. asa di hamu hamu Dagi kudoi na nilehon Tuhan matean bahin mokopamu. Ima mga ramoti jala pahotor rohamuna lahu makaporsiai ibana. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin. Bidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Jala inu Bidok Tuhan ta Yesus Kristus. mudar kudai. Jalo hamuma jala pangakamu. Dagi kudoi na nileo kematian bahin umokopamu. Ima mga ramoti jala pahotor rohamuna lahu makaporsiai bana. Asa di hamu hanguluan sorasuda. Amin. Ulang mahamu di bagasan. Bidok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus. Jala inu pamu Jalo hamuma jala pangamma. mudar kudai. Dagi kudoi na nileo tomatean bahin homokupamu. Ima mga ramoti jala pahotor rohamuna lahu makaporsiai bana. Maka porsiai ibadah. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Asa di hamu hanguluan na soras. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus dalam
Didok Tuhan Mudar jalo hamu ma jala pangama. sehon hamatian mokop Dagi kudui nanileo to amatea bain omoko pamu. Di mamangar porsiai ibadah kotor rohamuna laho makaporsia ibana. asa Asa dihamu di hamu anguluan naso anguluan nasorasuda. Amin. kahamu di magasandang hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala hidup pamuma Mudar Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangama. Dagi kudui nanilehot tu hamatian bahin humokop pamu. Mamangaramoti jala pakotor rohamuna laho makapur ibana. Asa di hamu hamuluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu jala pangama. Dagi kudui nanilehot hamatian bahin humokop pamu. Mamangaramoti jala pakotor rohamuna kaporsia ibana. Sadihamu hamuluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala pangama. Dagi kui nanilehon tu hamatean bahin humokop pamu. Lima mangaramoti jala pahoton rohamuna laho makaporsia ibana. Asa di hamu hamuluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhan Yesus jalo hamu ma jala pangama. Dagi kudui nanilehot tu hamatean pamu. Ima mangaramoti jala pakotor rohamuna laho makaporsia ibana. Asa di hamu hanguluan nasorasuda. Hamatian mokopam mana mangaramoti jala pahoton rohamuna makam Didok Tuhan ta Yesus Kristus asa dihamu hamuluan jalo hamu ma jala pangama. Dagi kudui nanilehot tu hamatean bahin humokop pamu. Ima moti jala pakotor rohamuna laho makaporsia ibana. Asa di hamu muluan nasorasuda. Amin. Hidup Tuhan Yesus jala hamu jala ini pamu mas
hatta Yesus Kristus jalo hamuman jala pangaman dagi kudoi nanileho tuhamatian bain humok pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna mak siai ibana asa dihamu hanguluan nasorasuda amin. Tuhan Yesus Kristus jala pangamma dagi kudoi naneleho tua matean bahin humok pamu lima mangaramoti jala bahot perrohamuna asa dihamu hamuluan nasurasuda. Hirok Tuhan Yesus Kristus jala muma jala pangama dagi kudoi nanilehon tuhamatian bain umukupamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna laho makapursay ibana asa tuhanguluan lasorasuda amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanelehon tuhamatean bahin humok ima mangaramoti jala bahoton rohamuna laho makapursay iban asa dihamu hanguluan nasurasuda amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nanilehon tuamatean bain kamu mangaramoti jala pahutor roham ibana asa dihamu hanguluan nasorasuda amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi naneleo tuamatean bain mokopamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna lang makapursay ibana asa dihamu hanguluan nasorasuda amin. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu
jalapang. Dagi kudoi na nileho. Bain humokok tamu. Ima mangaramoti jalapahotor rohamu. Laho makakursia iban. Asa diha asora sudah. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala pangama. Di naneleho kahen humukot pamu. Ima mangaramo. Jala pakotor rohamuna. Kapot ibana. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amen. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala pangama. Dagik kudoi na neleho, mamabain humok. Ima mangaramoti, dalam toroh na laho makaporsyai ibana. Asa di hamu prasuda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu, jala pangam. Dagik kudoi na nileo, matian bain humokok pamu. Ima mangaramoti, jala pahotor rohamu na laho makaporsya ibana. Asa di hamu Amin. Mata Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala pangama. Dagik kudoi na nilehon. Bahin humokok pamu. Ima mangaramot jala pakotor rohamuna. Laho makaporsyai ibana. Asa di hamu hamuluan na sorasuda. Amin. Didok Tuhan ta Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala pangama. Dagik kudoi na neleho. Baik humokok pamu. Ima mangaramoti, jala pakotor rohamuna. Laho makaporsyai ibana. Asa di hamu hanguluan na sorasuda. Amin.
Kristus jala uma jala pangama uroi naneleho kamatian bain mokema lima mangaramoti jala bahoton rohamuna lahumak jaina tadi hamu hanguluan nasora sudah Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi udoi naneleho paramatian bain humokop pamu ima mangaramoti jala pakotor rohamuna makmapusaiba asa dihamu hamuluan nasorasuga. Didok Tuhan Yesus Kristus muma jala pangama dagi kudu kinanileho pamatean bahin humokop ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makkaporsya ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangama lagi kudui dan neleho pamatian bain humokop pamu mangaramoti jala pahotor rohamuna asa makan persya ibana asa dihamu buat nasora sudah. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangama lagi kudui dan neleho bain humokop pamu
Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu majala pangamba nagi kudoi nanele umbai upamu. Nama ngaramu tijala pahon rohamu nama kapuk siai ibana. Asa di hamu hamuan dan rasul. Tuhan debata aletodik jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai uji ma Tuhan debata aletodik ku jala unak tu kalupa hodenggan di basana sudena ibana domane sadusam sudena jala ibana pamalu maka sahitmu sudena ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehot tu hodenggan basa dohot asini roha para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata labat tarimas jala para si roha godang dang dibahet tu hita nahobar tu dosapta jala dang dibalocot tu hita nahobar tu hajahatota songonasi ni rohani amama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan debata diakan nama kabiari ibana nunga takas dipatuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumoko pita uju pardo sado pehita atong dalam malua mahitan waeng siar rimasna dungga be parpitor hita hinor honi mudernai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling nilelengna amen tatang yakom ma peleata ale debata manami na di banua gijang odo haroroan saluhut silehol lehon nadenggan dohot nasa olibasa nama oliutus pasahat kami masian nani lehom itu hami pilihan nami itu saya jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihan on patibulhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalang butadahami godang nisi lehol-lehom itu hami asalang gergir hami madok mauliat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yeah.
bangsa di atas ni saluhut. Ngapa tarhuida hami holong ni roham na godangi, gumodang doisian holong ni rohani amama dohotinaina di anak konna. Ay anak muna sasai disuruh ho gabe jolma manau pardangolan. Icak-icak doho pastap-pastap gabe tarpaja libana tu hamatean kumoko pami. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debatan naung mamorsan dosa nami. Doho dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahorodi saliling nilelengna. Sai tatap mahuriam nahinokop munjalana pinapungum. Sai pahok madihami hasesaan ni dosa. Doho dame napinatu pami. Sai patugu maha porsiaon nami tuho. Asahot lakka nami rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti maka ruasmu nawa maritahon lakka nami rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti saluhut ruasmu nama maritahon holong ni roham doho dalan nauk pinatu pami. Atong manang mangulu manang mati pehami. Odo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham. Ingok mahami di hasa ngapomi. Jalabuak kami tuhasonangan. Nadi labung ni debata. Amen alea manami nadi banua gijang sai pinarbadia magwarmu. Sai ro maharajamu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangan. Pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana mida. Idopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Kami atas nama Saluhut Parhalado Nihuriata HKBP Harapan Jaya pasahat untuk hita saluhutna ruas nitu hata. Selamat hari Jumat Agung. Tuhan Yesus mamasu-masu. Horas. Masih jalangan mahita tu nadi siamun doho habirang nadi jolo doho nadi kulit.